saa taas. Püüame siis panna nüüd meie tantsulka muusikasse. Muusika koha pealt on siin kohal avadama, sest mul tuleb see arvutiste kvaliteet on väga teha. Aga teil kõigil on kindlasti kodus lugu juba olemas, seega saate siis teha meie poweriga. Proovin teha kõike nii, nagu teie peale tegema peate. Mul tuleb kuskil väike apsakad sisse, et siis teavad tegelikult võib olema teistmoodi. Aga püüan teha kõige kõik nii, nagu teie teete. Seega panen siis muusika ja ilusat õppimist sulle.